Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos Monica Pimentel, kende ta presidente di Aruba Athletes Commission, cu nos a conversa awe den Time Out. Laga nos bay un break cortico asina ki ora nos bin back nos tin Monica Pimentel. Televidente, danki pa keda hunto ku nos nos hunto ku Monica Pimentel ku ta presidente di Aruba Athletes Commission. Monica, bon tardi. Bon tardi Claret, masha danki pa invita nos y tuma nos den e programa di Time Out. Sigur sigur. Monica, bo mester a baha un tarea extra kidanan. Konta nos komo presidente di Aruba Athletes Commission, kiko ta e tarea eigenlijk ku bo tin? Well, nos ta un komishon di atleta. Nos ta kai bou un komishon di Komité Olímpiko Arubano i e tarea manera un miembro di komishon ta eigenlijk nos ta duna un support na e atletanan i tambe vosiferá pa nan, no? Dus nos ta purba di skucha nan opinion, hopefully por yuda nan tambe duna nan un steun pa asina nan por haña un support den nan carera carera deportivo. Wak, abo como presidente di Aruba Athletes Commission, conta nos con bo experiencia tabata sa durante tabata durante di entrega di medal bones, medal bonus cu a tuma lugar aña pasa. Wel, e ta great. Prome mi kier a konta un tiki por ta di e struktura di e komishon. E komishon ta, ya ami ta presidente, representando deporte di taekwondo. Nos tin Kira Hoevers ku ta representa e deporte di artistic swimming, Camila Dammers ku ta representa e deporte di bowling, Nos tin Jadon Cruz cu ta den swimming pero tambe ta nos young representative y Philip El Haag cu ta haci deporte di tiro. Nos comision ta ya chikito, nos ta buscando pa eigenlijk amplia e comision y asina tin mas miembro y ta mas activo. E prome tarea cu nos a haya eigenlijk nos ta haya un budget di IOC y Panam Sports pa asina por crea y haci e diferente evento mirando kiko nos ta pensa ku e atletanan tin, pero obviamente nos kier tambe pucha di atletanan kiko anan tin mester. Kon por Em, aña aki nos a hasi Sigui. Sí, dus aña pasá, a fin di aña, nos a hasi e medal bonus, nos a sinta huntu ku Komité Olímpiko Arubano i nos besprek af enkele kiko nos ta kier a hasi durante e medal bonus event. E medal bonus event ta hopi importante pa e atletanan. Nan ta risibi letterlijk un medal bonus pa nan prestashon durante e aña 20 2019, 2022, 2023. Dus nos ta tin entrega di un bonus pa e resultadonan ku kada atleta bin kuné. Esei ta dor duna dor di Komité Olímpiko Arubano. I bos ta intermediá den esei? Anos a krea e evento, dus nos a buska e lugá, nos a catering. nos a hinka e programa den otro, nos purba di hasi leuk, tambe showcase ku kada atleta hasi, kual ta importante. Tambe nos a purba di ku e budget tambe traha riba nos social media i create more presence, ku esei ta nos strategia pa e 2023, pa nan sa, e atletanan sa ku nos t'ei, pa nos t'ei pa duna nan un support. I den 2024 nos ke hasi un, ya, un evento un tiki mas grandi ku ta envolví ku e feedback ku nos a haña durante medal bonus. Nos ta buskando eigenlijk pa puntra ki tipo di workshops e atletanan kier hasi. Dus nos a hasi algun surveys, nos a haña mas, hopefully mas miembro tambe ku ta bai partisipá i yuda nos pa krea e evento, pa asina nos por duna un support na e atletanan. Kuantu atleta a risibí e medal bonus aki? Uf, ora ki di mi kabes, di kere un 20, Wow. por lo menos. No mas, kasi 30, paso den Panamericano so segun mi tabata 18. Wow, ta Sí. hopi. E ta hopi, pero e ta, El importante pa nos ku nos por a hasi service i puntra nan pa e aña aki ki workshops e atletanan kier, entre otro por ta nan kier traha por ta workshops riba rehabilitation, mental health, nutrition, diferente tópiko ku ta pa e atletanan importante, pero nos kier a sa di nan banda kiko nan mes kier tambe, no? Tremendo. Televidente, laga nos hopi time out kortiko sin y nos bin bek nos di mas ku Monica Pimentel, presidente di Aruba Athletes Commission. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Sí, cuando Monica mi que está Pimentel, ku ta disciplina. presidente di Aruba Athletes Commission. Monica, 2024, Paris. Awor, ne atletanan, segun mi tin tres atleta klasifiká pa weganan di 2024 kaba. Bo, bo ta kòrda nan nòmber? Sí, korekto. Durante medal bonus nos a entregá tambe e Ticket to Paris, ku ta algo ku ta simbóliko. Nos a laga prent un bunita, ya, tarheta pa nan por tin di rekuerdo, ta letterlijk un Ticket to Paris, pasobra nan a logra haña nan posishon kaba pa nan por bai Weganan Olímpiko 2024. Enton ya, nos tin Mikel Schreuders ku a haña e, ya, su ticket to Paris bou di e disiplina di swimming di freestyle 50 meter. I nos tin Ethan Westera ku ta den deporte di sailing di IQ Foil 95 i Just van Holt, van Anholt ku ta hasi sailing tambe den e e parti di ISCA shit. No ta mucho bon den nomber, pero. No, bo worry, no ta problema, pero lo, locual ta resaltando kinan, Comité Olimpico Arubano ta dunando balor extra na e muchanan aki cu ta hopi great. Claro, claro, claro. E ta, e ta importante pa resalta nan y duna nan tambe e Ya, e, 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 e extra, si nos por duna nan algo extra pa danki dan nan, Aruba ta resalta si nan hopi, no? Danki na nos atletanan, nan ta obviamente hopi special pa COA y a nos manera Athletes Commission tambe ke yuda nan pa por hasi esaki, yuda e atletanan. Mirando ku 2024 ta aña olímpiko, kiko boso tereno ta bira mas mas pisá ora ki nan den 2024 òf kiko boso tin prepará pa 2024? Pa 2024 nos ke hasi un un workshop pa e atletanan promé ku Weganan Olímpiko i nos tin Camila Dammers ku ta parti di nos komishon pero tambe ta e shèf di mishon pa 2024. Dus mi ta haña great ku nos por traha huntu pa asina por prepará i yuda e atletanan den por ta hasi un manera mi a splika un workshop òf kiko nan nos por yuda nan extra, anto por ta asina por atletanan por conoce otro tambe prome cu bay weganan. Anto por ta hasi des un aktividat promé ku bai Weganan Olímpiko, algu pa e atletanan mes. Kon e ambiente ta den e komishon di atleta kinan? Kon bo ta sinti el? Pasobra segun mi bo tur ta yòn, e ta mustra mi algu masha masha great i bunita. Sí, ami ta esun mas bieu. Mi tin ya 35, sí, 35, mi a caba haci 35. Anto nos tin Jaden cu tin 17 aña. Dus, manera mi a splica awor, Jaden ta nos young representative y e ta leuk pa nos traha cu atletanan cu ta bin di diferente deporte, pero tambe nos ta diferente edad, no? Y tambe e ta importante pa tin mes hende mucha muher y hende homber den e comision pa asina por trece e right mix pa e atletanan tambe. Bo ta gustando te ora kinan locual bo ta haciendo? Sí, sigur cu sí. Mi ta kere cu mi experiencia mene atleta mi por pensa kico nan mester tambe y ya mi ta djis desea pa e atletanan por tin mas support tambe, no? Y hunto cu e comision nos ta pensa sinta nos ta meet, nos ta sinta tambe den asamblea di COA, nos ta meet tambe cu board members nan di COA, dus nos tarea ta importante tambe den e proceso aki. Great, great, great. Contento di mira bo den tal funcion, Monica. So mi ta corda bo tempo bo a cuminsa cu taekwondo. Chikito, yong, hopi yong bo a cuminsa cu taekwondo. Mi ta corda cerca Chaco, si mi no ta hera, Chaco Cornelio. Anto poco poco bo a keda lanta, crece, crece, bo a bira nos, bo a bira nos representante den Weganan Olimpico tambe den como taekwondista. Bo ta clasifica pa esey tambe, mi ta corda. Ey, e ta un honor pa nos tin bo den nos programa, Monica, deseando bo pa 2024 tur clase di exito, pasobra nos sa deporte ta biba den bo corazon. Danki y hopi suerte, Rene. Danki. Danki, danki Claret. Danki, danki. Televidente ke honor awe den Time Out. Presidente di Aruba Athletes Commission, Monica Pimentel, cu ta haciendo un tremendo trabao den e comision aki.